Nou al get enn kou nou fler gourzet avek kouma inn vini, ek se kwa fler mal gourzet, fler femel gourzet, ek kouma zot kapav marye zot. Get enn pie gourzet, kouma li reste, trouve. Ena plizier pie gourzet ki nou'nn plante. Ek ladan osi, mo pou explik zot. Get nou etidie li. Sa, zot trouve, li enn gourzet, li ena enn fler li. Dakor? Sa, nou apel sa fler femel. Sa, si se enn fler femel, get enn fler femel, kouma li reste andan. Trouv li bien prop, get so gourzet, get li la. Trouve la, hein? Aster nou al get enn fler mal. Sa, se enn fler mal, enn fler mal, enn gourzet. Li, li pena gourzet anba li. Zot trouve la? Pena gourzet, sa se enn fler mal. Seki zot bizin fer, zot bizin kas sa fler mal la, marye li avek sa fler femel la. E la, mo pou kas le fler mal. Mo ena baba dan mo lame. Mo pe montre zot li, sa se enn fler mal. Kas li. Korek. Tir sa bien. Get li la. Zot pran sa, zot met li dan zot fler femel. Korek. Bien sinp. La, nou pou montre zot patison. Kouma nou marye patison. Get bien, sa se enn pie patison. Parey, trouve la. Dan patison osi, li mem teknik. Sa se so fler femel, li ena patison ladan. Get kouma li ete andan, fler femel. Dakor? Ek so fler mal, nou pou montre zot la. Get la, se enn pie patison. Get ki grander li ete, pie patison la. Ena boukou fler mal, boukou fler femel ladan. La, sa se bann fler femel, trouve, ena so patison li. Ek la, se so fler mal, nou pou montre zot, nou fini servi le fler mal, le fler mal, get li la. Enn fler mal, li, get so andan kouma li ete, trouve? Enn fler femel, get li la, ek so patison, nou get so andan bien, nou obzerve. Get fler femel so andan, get fler mal so andan. Korek? Aster seki nou bizin fer, nou bizin zis kas sa fler mal la, nou met sa fler mal la, nou kas li, nou met li dan sa fler femel la. Bien sinp. E la, mo fini kas mo fler mal. Zot nek ena pou tous li dan le fler femel. Ok. E la, zot fons li bien ladan. Papa Vil pa pe kontan, mo pe touse la. E la, zot fini hand pollinate. Kouma zot fini hand pollinate, zot pou bizin gagn li ladan. Mo montre zot. Get ki groser gourzet li vini. Trouve la. Get ladan osi ki groser gourzet li gagne. Sa se karot. Bon, ras karot, li bien sinp. Ena karot, ena pou rase. E la. E kouma li sorti, zot bizin rase. Mintnan, bien zoli. E la. Get sa karot la finn korek. Otan ase la pou kwi. Kouma zot trouve, li bien fasil pou marye bann fler femel ek mal pou gourzet ek patison. Boukou kamarad demann mwa sa bann kestion la, mo resi montre zot li. Mo lot video, mo pou konsantre lor karot. Karot, li bien fasil pou fer, ek nou pou montre zot kouma plant karot e kouma fer so lagrin alamezon. Mo espere zot inn konpran kiksoz lor mwa lor aprann kwi. Sa se Baba Kouch zordi ki vinn ansam avek mwa dan zardin. Ek mo swet zot tou enn bonn zourne, keep like nou, keep follow nou. Ek mo pou montre zot bann astis la biento. Bye bye e ciao.